Jattono hambai tini chini 32 matar bari nengai horoksa Tripura Mothani Warriors ekaba supporter thangnai 14 October khumulungni mas gathering o thangai pherokmani yagulo boni sakhangya osamsang mabai boyo osnai thok songsarno yakari thanga nangkha tini matar bari ni leader rok boni nukhungo thangai je manchak chubasu khana thangai kha norok mankli nokma maine ya nok tongbayo tini borok ni nukhung ekdom no tolago klaijak nukhung sugya ani bagai 32 matar bari Tripura Mothani leader so tini thangai block ni president te senior leader uk thangai sogui boni nukhungo je manchak suba laika norok mankli nok tongbai kana de phaidi asuk no tin kok salai mani bising tei norok video nai manai tini o thoi thangai ni kiratro aya ke bachini kok borok bai honsago tero nei kothai panda oro bisinga kok thaja thai samani khana lainai block president Tangnai 14 tarik হঠাৎ খাই নামসনাই উষ্টক খাই থাকি মাইকে হঠাৎ সাকাই ব তখন থেকে লাইট হামানে পরে ব হসপিটালাও বনো প্লাঙ্গা থাকতেছে প্লাঙ্গানে পরে ব belai hakanggo karon kokroksa sini dipasangoi sini ha dofani bangai belai ke dasne kha ganan dofano hajago samajno hajago ebong samajno tui dolnai borok aini bangai buhai borok tini kamai thamani bangai dasnai jeng belai ke sini kha hago dofano jeng asai khikangte jeto salse sasa yang nama ba sang kapan sang samjabui bo thui thangmane boyobo boni logno khong boni bui busa boni taku aine sang ishoni thang mutai ni sang khadi ajaga prathana ma khajaga dai bang kobok nai tini asumrung primary committee ni josong tini tasani tini asnai ni Tripura Mothani ngai sang tangnai rok Tripura Mothani sengkrak rok tei buri bunga botol ni develop tei white tape sangno broni sobasu mamani bangai brok sobasu romani bangai ono khongwa jeng sugu su yakana isa brokno jeng soba mung tei jeng phai sokai mani oroni go phai sokai jak sini borong ganang doi puno gamapia sini Tripura Mothani leaders also sini social worker table sini block committee ni board ko dada ko yes no borok khane ro no ko ni jat ta nain bangai sing mako bogo joto nei thani wano jara khawa bunang sogo suya ko nja sukmani suba phaibe jadi ni mane thani no yatum hai thai tasne bogo roksa depel fuda karon grijanu khong ani bangai sini mo hake bibinno samoyo sing ma khali thikna topana sing mo hake sobalai right ado khane bangai sing dok bangai basi samaj bangai mo hake peidolai sing thamai bejana hine jotone thani bisa koi mangnar gai ebong mai thai ni ani asnai kapusan sabe Sini coba,
Jokowi tak